Senina ras turang, enggo kenca telu wari ntah pe berngi si bentasi pra pekan doa, maka sendah enggo radu ras kita bengket ku wari pemena pekan doanta. Pekan doa sada kesempaten man gerejanta guna radu ras terus nggejapken ras erlajar uga nggeluh i bas pertoton. Pertoton e megegeh gereja guna banci terus ndalanken dahin ras misina ku doni enda bagi si ngena ate Dibata. Tahun enda tema umumta e me, "Sehkenlah pertoton sapaat," 1 Timotius 2 ayat 1. Tema enda pe jadi tema i bas pekan doanta wari ntah pe berngi enda. Arah enda mari dage ras-ras kita ngikuti kebaktinta alu tutus gelah kai sura-sura Dibata banci tangkas kari man banta kerina. Mari dage ras kita ertoto, mindo gegeh gelah kemahen Tuhan ipengasupNa guna ngelai i bas kebaktin enda. Ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, si mada dingen si ngaturken kerina perdalanen kegeluhen kami. Bujur isehken kami man baNdu, Bapa, i ja i bas wari ntah pe berngi enda. Enggo ka ibenaken kami kebaktin pekan doa kami si pemena. E maka Tuhan, erpengarapen kal kami, segelah Tuhan hadir i tengah-tengah kebaktin kami enda. Segelah i bas berngi enda pe, ialoken kami kataNdu, jadi gegeh kami, jadi ciken kami i bas dampar kegeluhen kami. Bapa, ertoto pe kami, nandangi kemahen Tuhan, si pekeseh kataNdu i bas berngi enda. Erpengarapen kal kami, KesahNdu si Badia si ngajari ia. Kam tetap si ngurapi ia, Kam tetap si mperlengkapi ia, segelah kataNdu e banci ipesehna man kerina ngawan, terlebih-lebih pe man kami kerina si pulung enda. Arah si kerina Bapa, terpuji termulia gelar Tuhan. Reh dage Kam, Bapa, sebab kami kentisik nari enggo sikap kerina megiken dingen ngaloken kata Tuhan. I bas Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si tetap ncukupken keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras sura-surana. I bas gelar Yesus Kristus si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame i bas Dibata nari, kekelengen Yesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia nemani kam kerina gelah genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tuhan, pertoton kalak si peteruk bana ibegikenNdu kap, ipetetap Kam ukurna. Mari sipuji Tuhan alu radu ras kita rende. Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, kentisik nari kita megiken Kata Dibata, ertoto kita. Pujin si meganjangna isehken kami man bandu, Kam Dibata si mada kegeluhen kami, si tetap ngarak-ngarak ras nemani kami maka i bas pekan doa pemena wari enda enggo banci kami bengket, malem ate kami bas kerina pengarak-ngarakndu. E maka ertoto kami bas kami megiken katandu entisik nari, pasu-pasu, tambahi pengertin man kami gelah katandu jadi gegeh gelemen guna ndalani kerina wari-wari kami. Serayandu pe sipakekenndu Tuhan, Kam si masu-masu, Kam si mperlengkapi gelah katandu banci tangkas ipeseh man kerina perpulungenndu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus ertoto kami bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas pekan doata wari si pemena enda, ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 1, Kata Dibata bagenda. Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah syalom kekelengen ni Tuhan. Wari enda bengket kita ku bas pekan doata wari si pemena, kenca kita 3 wari ngelakoken pra pekan doa i tengah-tengah jabuta masing-masing. Malem ateta i bas kerina penemani ras pengarak-ngarak Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, ngerana kita kerna renungenta i bas paksa enda, i bas 1 Timotius enda. Enda ngerana kita kerna surat ntah pe pedah Rasul Paulus nandangi teman sepelayanenna e me kap si Timotius. I ja tupung paksa si e, Timotius enda adalah sekalak pelayan, teman sekerja Rasul Paulus i bas nehken Berita Si Meriah. Janah pe i bas tupung paksa si e maka mbue kal pengajaren ntah pe mbue kal je ajaren-ajaren si sesat i tengah-tengah perpulungen. E maka Rasul Paulus mereken nasihat, penting kal iakapna mereken pergegeh nandangi Timotius gelah ngasup ia ndahiken dahin pelayanen. E maka kekelengen ni Tuhan, si nenda i bas paksa kesempaten enda secara khusus i bas perenungenta, ikataken nina, "Perlebe kukataken gelah isehkenndu sapaat." Kata perlebe ntah pe pertama-tama, adi nina kin i bas bahasa Indonesiana, tentuna enda me hal si pemena si harus ikerjaken oleh Timotius selaku ia sekalak pemimpin i bas tengah-tengah pelayanen bas pekabaren Berita Si Meriah. E maka penting kal, urgent kal situhuna iakap Rasul Paulus peseh pesan ntah pe nasihat e nandangi Timotius. Karena apa? Rasul Paulus ngejapken maka situhuna gegeh pertoton e adalah sada gegeh guna ndahiken dahin pelayanen. Pertoton e adalah bagian yang sangat penting i bas ndahiken dahin pelayanen. Jadi enda me kata si peseh oleh Rasul Paulus nandangi Timotius, "Perlebe kukataken gelah isehkenndu syafaat." Jadi kekelengen ni Tuhan, banci saja sibahan kalimat bagenda, "Perlebe o Timotius, sope kam erberita, ertoto kam lebe." Engkai maka kita harus ertoto? Kekelengen ni Tuhan, ertoto berarti situhuna je nandaken bahwa manusia enda labo ngasup ndalani kai kal pe bas tengah-tengah kegeluhenna adi la kin bekas pemasu-masun Tuhan. Ertoto je situhuna bentuk kesadaran manusia bahwa dia bukan apa-apa bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka ikatakenna, "Perlebe ertoto, ersyafaat kam lebe, o Timotius." Janah kata enda pe menjadi sada pergegeh man banta i bas kegeluhenta, terlebih bas melewati masa-masa i bas paksa enda. Perlebe sope kam menai kerina dahinndu, bermimpi dengan banyak hal, melakukan banyak pekerjaan, perlebe si la banci lang ilakokenndu adalah ertoto i bas tengah-tengah kegeluhen. 3 wari kita enggo ertoto guna jabuta. Bas wari enda kita ertoto isuruh berdoa syafaat. Tapi rusur ka si bage maka kai nina, "Ia, lo padah ertoto syafaat, Pendeta. Ertoto secara pribadi pe banci lo kuinget, syafaat nindu ka tah ngom kari ku mengker ban gedangna." Wow. Situhuna jenda kekelengen Tuhan menegaskan bahwa situhuna ketika orang menyepelekan pertoton, menganggap itu tidak penting, berarti situhuna la menyadari ise ia i bas tengah-tengah kegeluhenna. La tehna identitasna situhuna i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka nina ndai jenda, "Perlebe kukataken gelah isehkenndu syafaat." Jadi enda pe jadi sada penjemba man banta bas kegeluhenta. Paulus Paulus ngeteh ngejapken bahwa syafaat pertoton itu begitu pentingnya bas tengah-tengah kegeluhen. Dia mampu melewati setiap pelayanan kerina e bekas pertoton, labo terjeng dirina, tapi pertoton perpulungen. Janah Timotius pe ngasup ngelakoken e kerinana kari, tentuna arah pertoton e ka. Jadi kekelengen ni Tuhan, kai ndai sidah kita lit je piga-piga hal. Sehken syafaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Enda me ia situhuna kekelengen ni Tuhan, si ipeseh i bas perenungenta i bas paksa kesempaten enda. Janah nina pe temata, sehkenlah pertoton syafaat. Jadi ketika kita ngejapken bahwa kita enda labo ngasup ndalani kai pe adi la kin ras Tuhan, makana harusna kita nginget katawari paksa pe guna tetap berjumpa, berkomunikasi ngerana ras Tuhan arah pertotonta. Terlebih bas wari enda kita i jemba tidak hanya berpikir ertoto kerna dirita, tapi berdoa juga untuk kerina jelma. Sabap kai nina ndai, ertoto man Dibata guna kerina manusia, berarti la aku ngenca, keluargaku ngenca. Tapi ertoto aku man kerina jelma, man kerina manusia i tengah-tengah doni enda. Karena kai? Situhuna Rasul Paulus ngejapken bahwa arah Timotius ngasup notoken kalak si deban lit kiniulin ku tengah-tengah bangsa e. Bage pe bas tengah-tengah kegeluhenta arah ngasupna kita notoken kalak si deban, situhuna e pe berdampak i bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen ni Tuhan, syafaat ningen e, ertina kita ertoto guna keperlun, kiniulin, kegeluhen kalak si deban. Syafaat ningen e kita reh ngerembakken dirita, ngerana berbicara kepada Allah, nuriken kerina persoalan-persoalan la serjeng dirita, tapi persoalan-persoalan kegeluhen kalak si deban. Uga kita membela i bas pertoton kerna kegeluhen kalak si deban i lebe-lebe Dibata. E maka i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, sinen erlajar kita i bas Pustaka Si Badia. Begitu banyak anak-anak Tuhan, begitu banyak situhuna sidah si jadi contoh. Bagaimana Abraham erdoa syafaat, ertoto ia man Dibata kerna Sodom ras Gomora, berusaha ia membela kerna Sodom ras Gomora. Bage pe sidah Ester. Ester adi banci kari sinen Ester 4 ayat 16. Uga ia mindo gelah Mordekai diko ras bangsa ertoto guna ia ketika ia mau menjumpai raja. Bage pe sidah Paulus piga-piga kali mindo gelah itotoken ia, gelah ia megegeh guna ndahiken dahin pelayanan. E maka i bas paksa enda pe kekelengen ni Tuhan, tanggung jawabta situhuna. Ketika kita menyadari bahwa kita ini anak-anak Tuhan, tanggung jawabta guna nehken pertoton guna kalak si deban. E maka i bas paksa enda, i bas berngi pemena enda, i bas pekan doata, sigejaplah maka lit situhuna tanggung jawabta guna notoken kalak si deban. Karena apa? Sigejapken bahwa keleng ate Tuhan e pe malar man bana. Sigejapken bahwa kiniulin e pe bekerja kerinana i bas tengah-tengah kegeluhenta. Sebab ketika ia mehuli, ketika ia mejuah-juah, ketika sekelewet kegeluhenta lit dame sejahtera, situhuna kita e pe ndatken nge dame sejahtera. Dage tek kami bas paksa enda, i bas renungenta, i bas 1 Timotius enda ndai. Uga ndai Timotius ngataken mereken persinget nasehat man, Rasul Paulus mereken nasehat man Timotius, ngataken makana perlebe sehken syafaat. Janah i bas kerina pertoton e sada hal la banci kita lupa, kataken bujur man Tuhan, Dibata si nepa kerinana, karena kita tahu Ia nge kerina si mereken, si ertina kerina memenuhi masu-masu ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Terakhir ate kami ngataken i bas paksa enda kuakap ntah enggo rusur pe si bagi kekelengen ni Tuhan. Perumpaman kerna doa lima jari. Kuakap si angka ntah pernah bacandu, ntah pernah, apa nangana, begindu, tapi lo kak kami dalih, ituriken kami sitik saja. Akap kami lit jari-jari lit kerina lima, i bas si lima e jari jempol si ndeherna. Kai ertina jari jempol? Jari jempol adalah nuduhken bahwa si mentotonken adalah orang-orang yang terdekat dengan kita. Ise kin si kira-kira si ndeher ras kita, si rusur gelarna muncul i bas dirinta, orang-orang yang terdekat dalam kehidupan kita. Jadi ketika kita melipat tangan, kita melihat bahwa ada lima jari kita. Si pertama si totoken kita adalah orang yang terdekat dalam kehidupan kita. Belasken, kataken man Tuhan, ise kai kin sura-surata notoken ia. Si peduaken e me kap jari telunjuk. Idahndu jari telunjuk nunjuk. Artina kekelengen ni Tuhan jari telunjuk adalah ertoto kita nandangi kerina anak-anak Tuhan si mere petunjuk ku bas tengah-tengah kegeluhenta. Mulai pertua diaken, pandita, dosen, guru, ertina mbere petunjuk kak kerina e. Dokter si deban-si debanna, gelah kai berhikmat ia i bas ndahiken dahin pelayanan, i bas ndahiken dahin kai si kerjakenna. Si peteluken adalah jari tengah, dan doa tertinggi. Berarti kita tidak, harus kita notoken pemimpinta yang paling tinggi, mulai tertinggi nasional seh ku bas daerah-daerah, seh ku bas kuta-kuta, kita harus ingat terus mendoakan para pemimpin kita, gelah kai berhikmat ia ndahiken dahin e, tentu maba kesejahteraan man kita pe. Si selanjutnya e mekap jari tengah. Jari tengah adalah orang yang lemah, orang yang berada dalam kesesakan, orang yang dalam kesusahan. Tentu adi si inget e, sieteh e, makana tanggung jawabta guna notoken e, janah si terakhir e mekap kai, jari kelingking. Adi enda dahndu ngatakenca bahwa enda si ndauhna bas indung-indung e nari, bage jari, ibu jari e nari. E situhuna nuduhken bahwa kita enda kai pe labo lebe-lebe Dibata. Kerina bekas kemurahan Tuhan. E makana si pindolah rahmat pertolongan pemasu-masun Tuhan nandangi geluhta, gelah kai ipengasup, ibereken Tuhan kinilin man kegeluhenta. Dage kekelengen ni Tuhan, selamat berdoa syafaat bas kegeluhenta tek kita. I bas kita ertoto e, berdoa, bergumul untuk keperluan orang lain, situhuna Tuhan enggo mereken si terbaik ka pe i bas tengah-tengah kegeluhenta. Selamat berdoa syafaat, selamat erpekan doa. Setia kita i bas kerinana, secara khusus i bas pitu wari enda ka ku lebe enda, gelah Tuhan tetap si masu-masusa. Ertoto kita. Dibata si dem keleng ate, bujur Tuhan i bas paksa enda. I bas kerina pasu-pasu si enggo isehkenNdu ku bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ajar kami, Tuhan, gelah kami pe ngasup erdoa syafaat i bas kegeluhen kami. La terjeng diri kami, keluarga kami, tapi tek kami. Berngi enda mpersingeti kami uga kami ikut notoken kalak si deban, e maka pasu-pasu, pegegehi kami, gelah ngasup kami ndalanken kata ras kebenarenNdu. Enam dage pengarapen pertoton kami, i bas gelar Tuhan Yesus ertoto kami. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi rah Kesah Si Badia, tubuh durus si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken i kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna rah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ngendesken persembahan pengataken bujurta, mari kita ersikap. I bas kita ngendesken persembahan kata pengataken bujurta, kata Dibata i bas Ulangen 8 ayat 10 nina, "Idatndu kai atendu ipanndu erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu kerna taneh si mehumur si iberekenNa man bandu." Tupung sisehken persembahenta, mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat 1. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur bandu Tuhan, Kam Dibata si mada kerina kegeluhen kami. Bujur i bas kerina kiniulin ras pasu-pasu si enggo iberekenndu, maka i bas berngi enda enggo ka banci pepulung kami persembahen kami. Pasu-pasu enda kerina Tuhan, gelah banci jadi kiniulin ku bas tengah-tengah pelayanen si enggo ipercayakenndu i tengah-tengah doni enda. Janah ajari gerejandu i bas makeken si kerinana. Ertoto pe kami bas paksa enda nandangi kerina perpulungenndu, pasu-pasu Tuhan. Pegagahi dingen sampati gelah ngasup tetep paksa erdoa syafaat i bas tengah-tengah kegeluhen, gelah ngasup ngejapken uga luar biasana ulih bas pertoton i tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe pasu-pasu i bas pendahin, pasu-pasu i tengah-tengah jabu, pasu-pasu kesehatan kerinana. Gelah i bas si e kerina malem ate kami ndalani kegeluhen kami, tetap idah kami kuasa keleng atendu, erdahin katawari paksa pe. Ertoto pe kami bas paksa enda Tuhan nandangi keadaan situasi tengah-tengah doni enda, secara khusus i tengah-tengah bangsa kami bas pandemi COVID-19 enda Tuhan, la lit gegeh kami Bapa, la lit kengasupen kami, sekatan ernalem man bandu. Sampati kami Bapa, pengasup kami guna mengikuti setiap anjuren si ibahan pemerintahan kami. Gelah tuhu-tuhu Tuhan kerina enda banci ibentasi kami teruh keleng ate Tuhan. Sampati pe pemerintahan kami i bas erbahan kebijaken Tuhan, gelah arah kebijaken e pe Tuhan baba kiniulin, damai sejahtera kerna kerina kegeluhen kami. Bage pe sampati kerina para medis si berjuang guna mereken pelayanan si terbaik, Tuhan, pegagahi, berekenndu tetap kesehatan kejuah-juahen, maka ia pe ngasup tetap makeken dirina guna ndahin pelayan e pe Bapa. Bage pe Tuhan, tek kami pakaiken tetap gerejandu guna tetap banci jadi saluran berkat, guna ngelai perpulungenndu, amin pe i bas paksa enda terbatas Tuhan. Tapi tek kami bas si kerina, Tuhan menyempurnakan pelayanan enda. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami, i bas pekan doa kami, i bas wari si pepagi, pasu-pasu Tuhan, bereken tetap ketedehen man kami kerina, guna tetap ersembah i tengah-tengah jabu kami, setia Bapa, gelah i bas si e igejapken kami, uga Tuhan tuhu-tuhu erkuasa i bas pertoton kami, uga Tuhan tuhu-tuhu hadir i bas kegeluhen kami, bereken tetap ketedehen e, kengasupen i bas kerina geluh kami, rikut ras jabu-jabu kami. Tuhan, tek kami bas si e kerinana, Kam megiken pertoton kami, janah kerina si terbaik reh i bas Kam nari sue ras sura-surandu. Enda me dage pengarapen kami, pertoton kami, syafaat kami, Bapa, kerina iendesken kami i bas sada gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, si enggo ngajari kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenndu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak man kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami i bas si la nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si mere gegeh man bandu guna tetap tutus i bas kiniteken ras i bas kerina dampar kegeluhenndu. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari, si mere gegeh man bandu guna tetap tutus i bas kiniteken ras i bas kerina dampar kegeluhenndu. Tuhan si mere gegeh dingen si ngampang-ampangi kam, ku Ialah kam ernalem, Ia si nampati ras meriah ukurndu. Puji Ia alu ende-enden si meriah. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Ersimulih kami tetap ngataken bujur man bandu, Tuhan, i ja i bas kebaktin kami i bas berngi enda, enggo ka banci erdalin alu mehuli, enda kerina igejapken kami, bekas pengarak-ngarak Tuhan, bekas penjujuri Tuhan, e maka Tuhan, bujur isehken kami man bandu. Tole pe Bapa, katandu si enggo ialoken kami i bas berngi enda, erpengarapen kal kami, segelah katandu e jadi gelemen kami, jadi ciken kami i bas dampar kegeluhen kami. Bujur Tuhan, ertoto kami i bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.